Coming. Gecrydd at Creamer. Creamer! O, Screamer arall gan Tommy Creamer. 12 munud wedi chwarae. Diolch yn sgorio goliau hawdd yna chdi. Tommy Creamer. Bai Colwyn 1 Aberystwyth dim. Dyle'r golwr dyn ni tipyn gwell efo yna. Doedd yna yn blincar gan Creamer rai deud. Downs derbyn y bel yn ôl gan Dan Jones. Y bel i Cumming mynd ar ei gwari. O lle mae'r golwr. Be ar wyneb y ddeir oedd yn neud efo yna. Cumming ac pan mae'n mynd i fod yn ail. O, mae'n taro'r postyn. O, diar misid ar wyneb y ddeir. Y methodd Wdoien ac pan o'na. Camgymeriad ofnadwy gan Sam Green. Dihangfa i Aberystwyth. Cumming. Sef yna golfar yn cael ei pan. Yna Creamer. At Jamie Cumming. Cumming, o, pas hyfryd i fewn ar y gyfle fan hyn am yr ail. A Dan Jones. Holli amddiffyn Aberystwyth. 6 munud ar 20 ar y cloc. Rwan mae bai Colwyn di sgorio ail. Ia, yna'n bas wych doedd. Rhediad wych gan Dan Jones. Tynnu hyn i mewn. Fel ôl asgellwr ochr dde o'r cae. Yn gorffan, yn glinigol. Y golwr yn dangos y gornel iddo fo. Dan Jones yn plannu'r bel, heibio fo. O, Acpan i fewn unwaith eto fan hyn. Acpan! Y bel yn cael ei chlirio gan Woolham. Mae Aberystwyth ar chwal yma, Bryn. Dwi'n gwybod be mae'n wneud. Thorne. Alex Darlington. Darlington, bas rwy'n ddigon. O, hyfryd at Iwan Lewis, wan ta Lewis. Lewis ar ergyd o Iwan Lewis. O, na chi chwip o gol. Sgorio'r penwthos dwytha yn erbyn Caernarfon. Mae di gwneud ti eto. Mae yna lygedyn obaith o fan hyn ar derfyn yr hanner cyntaf i Aberystwyth. Ia, neb yn ei gael lawr. Symudiad da gyda fo. Creamer ddim yn bigo fe fyny. Llithro Lewis codi ben. Ergyd wych, gol wych. Ia, Steve Evans ddwygon bodlon gorffan yn ddegfed yn y tabl tymor yma. Ond aros yn y gyngred, di'r nod. Creamer. Edwards, Acpan. Acpan! Ar arbedau groesodd hon ar llinell. Maen nhw'n credu bod hi do'n wir. A smonach unwaith eto gan y golwr. Sam Green. Yr ergyd gan Wdoien Acpan i gol gynta yn uwch gyngrau'r Cymru. I gol gynta i bai Colwyn. Da ni wedi chwarae 3 munud o'r ail hanner. Mae'n 2-1. 3 amddiffyn o'r canol, ddim yn cael Acpan i fyny o golwr. Wedi syth ato fo, a mae'n gollwng ni. Digon hawdd gweld bod hwnna wedi mynd dros y llinell a fydd Anthony Williams yn gandryll. Cumming i fewn amdani unwaith eto. Lewis. Eisiau Bale yn edrych am Steph Davies. Davies at Owen! O, am gyfle i John Owen. Yr eilyddion yn cyfuno. O, feddyliau fod wedi taro'r targed yn y fan yna, John Owen. Dyna pan mae ddim yn sgorio un mewn 10 gêm ar 20. Talk me through your goal as well, because it's not the first time, in fairness, that we've heard about a screamer from Creamer so far this season. I know, just started to hit them. Like I won the week after against Cardiff Man. I hit the bar. It was like that. I thought just start shooting more, and obviously it flew in, and I was over the moon to celebrate with all the fans. If you're not confident, you won't try things like that. But when your confidence is flying, you'll try things and shoot from areas, and then obviously it pays off when it goes in the top corner like that.